Nyob lawm ces hnov laj nyob tas li. Ua tsi, laj nyob dhau. Tub, koj nyob no puas pom kuv tus nyuj mus dhau tod na? Tsis hlob, kuv nyob no puas tau pom peb tus nyuj nyob tod thiab tiag, tsis tau pom saib kuv yuav koj li. Li ntawd ces ua koj tsaug na, kuv yuav mus saib kuv tus nyuj os. Ua li ces koj mus saib puas pom. Tsis hlob, tod mas tsoom nyuj mas tsis saib nyuj li, nyuj mas mus tod mus tod li os. Nej cov nyuj no mus ntev tag no kuv nrhiav tau nej tuag mus kiag. Mus kuv tsom tsev tiag tiag li, mus tsom tsev ne tsiav taws xwb los. Tsiav taws no laj tsiav tiag li thiab lauj, tsis tsiav los tsis tau rauv li thiab. Kuv no sab tiag tiag li thiab, yuav mus nrhiav tsheb tau thauj xwb lawm. Tsiav taws no tsom tsev tiag tiag lauj.